Dördüncü sezonun ilk set günü nasıl hissediyorsunuz? Dördüncü sezon hepimiz için hayırlı uğurlu olsun inşallah. Biz çok heyecanlıyız. Birbirimizi çok özlemişiz. Sete çıktığımız ilk gün gerçekten herkesin motivasyonu çok yüksek. Umarım tüm sezon böyle geçer ve bir an önce seyircimize kavuşmayı bekliyoruz. Sezonda bizi neler bekliyor? Ben o konularda biraz spoiler veren bir oyuncuyum galiba. O yüzden genelde söylediğim ve anlattığım her şey bipleniyor. O yüzden bence söylemeyeyim. Sürpriz olsun ama çok heyecanlı. Diğer sezonlarımız gibi. Seyircilerimiz öğrensin ya. Bir şey anlatmayayım. Kuruluş Osman yakında 4. sezonuyla ATV'de. Dördüncü sezonun ilk set günü nasıl hissediyorsunuz? Dördüncü sezon hepimiz için hayırlı uğurlu olsun inşallah. Biz çok heyecanlıyız. Birbirimizi çok özlemişiz. Sete çıktığımız ilk gün gerçekten herkesin motivasyonu çok yüksek. Umarım tüm sezon böyle geçer ve bir an önce seyircimize kavuşmayı bekliyoruz. Sezonda bizi neler bekliyor? Ben o konularda biraz spoiler veren bir oyuncuyum galiba. O yüzden genelde söylediğim ve anlattığım her şey bipleniyor. O yüzden bence söylemeyeyim. Sürpriz olsun ama çok heyecanlı. Diğer sezonlarımız gibi. Seyircilerimiz öğrensin ya. Bir şey anlatmayayım. Kuruluş Osman yakında 4. sezonuyla ATV'de.